Jesus, I asiro Paia dengan nibasa Museri taunai baruan Dina sahuri yang tetap Museri taunai baruan Dina sahuri yang tetap Sai tong paian hatami nama ngapuli rohai alai pangago sasude padau masian hami be alai pangago sasude padau masian hami be Lalu naik taruh seni huria manami manomo prosesi peralado KP Pekanbaru. Rimahamu hudul saluhutna amanginang rimahamu hudul saluhutna horasma dihamuna amanami inanami kana tua-tua nami di son disudiakan remaja nabo sebulung nangka sekolah minggu ruas ni huria tamu ni huriata dohot yanakon ni huria narosian parserahan selamat tahun baru ma di hamu saluhutna Selamat tahun baru. amanginang didikiom ma pasahaton nami tuhamu saluhutna ruas di huriata hakebe Pekanbaruon para jolo sahali tahamulatehom ma pangaramotion padonganion di bata di tonga-tonga ningoluta na mga luas sita
memasuki tahun 2020 tuluon. Nunga di paborhat hatai di batahita di perpunguan pukul 00. Nabudari ima paposon rohata saudang babiar hita madalani tahun 2020 tuluon. Atas nama Parhalado HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru. Amanginang huboto hamido hagaleon nami, huboto hamido hahurangan nami. Dang boy sude huhobasi hami hamu amanginang. Dang boy hudulo hami hamu ditikki marasahit. Dang boy hutangnya ko kami hamu ditikki marsitaonon. Ditikki marukil di tahun nasal pui. Alanima ditikki omma. Hami Parhalado hakai Pekanbaru Resort Pekanbaruon. Mangido maaf ma. Minta maaf ma tu hamu amanginang. Disudia kahurangan hagaleon nami. Dia ka ulau pakkobasion. Di tonga-tonga ni huriata. Sotung marpakurangi dia kapara saurata pakkobasiota di tahun 2020 tuluon. Amanginang tangi aku kamu mahami akka napinil di debata kana poso di debata marhobas di tonga-tonga di huriaon di tahun 2020 tuluon asa margugu hami makkobasi Tuhani. Alani tahun para sidorohaon tahun hakipasom ma tahun 2020 tuluon dilehot debata tu huriana nang tuhita saluhutna. Horas madi hamu amang inang Parhalado nami. Tahun para sini rohaun matutu tahun 2020 tuluon dilehot debata tu huriana. Parhalado ni huria nang tuhami sude ruas ni huria. Buah kamu mahami toktong merdalan di dalan lomo ni rohani Tuhani. Selamat tahun baru madi hamu Parhalado ni huria nami. Bos marohatta tuhatta do mabuak kita huriana sahatu bona ni tahun nai baru tahun 2020 tuluon. Laos donganan na do hita ganup ari pasu-pasuon na do huriana nang saluhut ruas di huriana madalani sadok tahun 2020 tuluon. Horas ma dihita saluhutna. Tabukka ma parminggota, tabarade maroha dohot pikirata, marede mahita, siap buku di nomor 70, ayat sada sahat rodi ayat tolu. Nang salputan na buruki, humaupo jatuh hati, ay diramot di utok-tok, undi kudo dagikon, ay diramot di utok-tok, undi kudo dagikon. Oh Jesus, saya siroham, payade
sian hatami Nama-Namu oleh rohai alai Pangagosas today pada masihan Hamimi alai pangagosas today pada masihan Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Saya mangaranapi do mataku dopak akadolok. Sia dia do ulaning ro pangurupio tuau. Sian Jehovah sito palangit do tanon sabing ro pangurupion yang go tuau. Dang tagamon luasona tersulat di patmu. Dang tagamon nok mata ni si jagaho. Saya jagaw ni Jehovah doho sian nasa permaraan. Saya jagaw naro tondim. Saya jagaw ni Jehovah doho lau ruar doho lau bongot. Olat nion ro di saliling ni liling na. Haleluya. Haleluya. Martang yang maita. Ale Tuhan debata. Sian denggan ni basam dot asini roham namanot tongido ubain boy tolhas hami tu tahun nai baruon. Odo na mangaramoti hami di bagasan tahun na salpui nong hubolus hami. Saya si maroham unang sumurut denggan ni basam. Selam tabay pasupasum jala sedongani mahami di bagasat tahun nai baruon. Pasu-pasu hami rodi aka ulaw na denggan. Nahula hami marhite-hite guarmu. Sahapot tu hami hahi pason, hahi saron, hamalumon nang hademahon di bagasan ngulu nami. Alay gumodang siani, pasu-pasu mahatam na badiay ito rohanami. Asa gabi ibaru rohanami. Asa bangot rapok ko hami tuban wagijang dihasusudani bohal nami. Tangi matang yang nami. Nahusombok kami holan di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dita. Yesus ay urupi hami doon itong baruan. May barugogo namin pangiutan. Tahun para sinirohan ay diyaw sa dugtanon. Lampahot mahasisaan dito sa kadeawan. Alat hudat Jesus Cristo kasay hudas sakit. Tatangi huma pati ni debata di minggu tau baru sadarion imana tersurat di Filipi 2 ayat 12. Ope hamuna hinaholongan sok toktong ni pangolio muna na sailaon una kola jumpa di hamuna au
lam songonima dina padau-dau au. Mardonga biar do lomos niroha ulau kamuma haluau muna ido sahatna atong rak mengidogogo maita sian tuata debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami mangulahon naombar kepatikmi. Amin. Mari Dita. Hamuna dongan namarlas niroha diari sadarion, nong pinaborhat ni debata bongot tu sada tahun ne baru, 5 tahun 2020. Apala sopot di bona ni tahun on, tamado sian nasa rohata, ro tuadopan ni debata, manol solido manopoti sudedo satta, saya martinangi do debata di pangiduata, asa di sesaibana nasa dosata. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha godang, dang masohot asini roham di hami. Nakpe sudah hari, minggu, bulan, dohot tahun, jot hami semardalan di bagasad dosa. Abalalan ibalgan yasimi, manok tong doholong ni roham di hami jolma pardosaon. Diloko do hangulua di hami, jala didut hodo nang hosanami. Hupar hatopot hami, mace godang do hahurangan nami di tahun 2022 naung hubolus sami, maradopon ho nang dongan nami. Jala di ujungna nama korhon dosa di ngolu nami, marhite pikiran, pakatayon nang parniulaan nami. Jot hulau si hami akapatikmu, sipata langgus dorohanami manangion hatam, molo pehubege hami hatam, daku peu hami di bagasan rohanami, jaladang hulau kami iditongani parnguluan nami, jot do hami holan mangasaun gogo do pikiran nami, laho mangula silon nami, gabe manibil siya dalammu, alani narodo hami tuho manopoti dosa do hagalion nami asi maroham di hami sesama dosa nami. Tuhan jojo do marsak dong aki Allah nasala pambahen nagi ataku lakana arul lagi jora Na jongjong do hami di hadapanmu ale Tuhan, hami aka biru-biru na pinarmami,
mangudukko sude dosa do hakurangan nami, sipatalilu do hami di dalan nami, manutulo maniroha nami sabing di ganup silon nami. Dakula hami hobbartulo maniroham di akka ulaw na pinasahami, sihuwasan nami di huriam, di keluarga nami, di golu si ganupari. Tarela doroha nami di bahay portibion, mabain ramun ngolu nami. Ale Tuhan, asi maroham, sesama dosa nami, bay baru matokto ngolu nami. Pakuliki peso tuho une mambahen dohani dongaku pe pikiran urang ture jora Ale Tuhan, nunga ditangyoko suara nami akka biru-biru na pinarmami, naro di bagasan uduk ni roha mangido sian ho. Sese sama sude dosa nami i, alanya sido holong ni roham, di bagasan Yesus Kristus Tuhan, nami nang tinobus hami. Amin. Nuhai narodo asumombaho pasahat moluki Tuhan Tuhan lehon marohana holong Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Para siroha jala pardengan basa do Jahoba, lebat tarimas jala para siroha godang. Dang di bahai tuhita hombar tu akka dosata, jala dang di balosso tuhita hombar tu akka hajahatota. Songona sinirohania mama mida akka anakna do asinirohani Jahoba di akka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Amin. Mari dehita. Paut alusaku di mataku, ratung maila disi, marningot saku di doaku, rodi sudi ulagi. Ai dosa do binani tangan, dosa nang rohaku be, nang mata, nang pamangan, luhut masalah doa be. Tatangi homma hatani debata turpuk epistel di minggu tau baru sadarion. Ima natar surat di Efesus 3 ayat 14:1-20 sada. Alani i ulopit dototu maradopon amai. Rorohan mas bangso natargoar di Banua Gijang nang di Tanoon. Anggiat hombar tu godang ni hasangapon nei, dilehot tu hamu jolma parbagasan,
si pargugon jala si patugun marhite-hite todina. Asa maringan Kristusi marhite-hite apah persiawan di bagasan rohamuna. Gabehot hamu marurat jala marojahan di bagasan roha dan holong. Naeng malo hamu mangatusi rap do salut akan abadiai gajangna do bidangna bagasna do tibona. Lau tumada holong ni rohani Kristus na mangatasi na sa pangatusion asa sahatu hamu sadok hagogok ni debata. Alay tarpatupay bana do adul lumobi siya nata pangido manang nata pikiri o bartu hagogoon na makorhon di bagasak kita. Di ibana mahasangapon di tonga-tonga ni Huliai, jala di bagasan Kristus Yesus, roh di saluhut sudut saleleng dililingna. Amin. Hido sahatna martua do akan na tumangion hatani di bata jala naupeopsa. Mari dita. Tidak koma hapor syautay songon ni nahina tidak ko ni dongata sa porsyaon bisandok portibion ra mahitamadok au porsea di bata Jehovah ido ama pargugo na sohatu dosan natu mo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabegabian si Anton di porbadia andorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Pilatus na matitar pajal di bana di hao pinor silang na tuwa tuban toro dumitano na malang pangulo di ari patuluhon na manay kisugo lahundur siyam ni bata Jehovah amanay pargugo na suatu dosani di sibay bana pay mamulak sugot taon manguhumihak na mangulu dohot na mati. Au porsea di porbadia jaladong sa dahuria na badia huria matopan nyala Kristen akan abadia dohot dihasasaan di dosa dohot dihatai na madok mulak mangulus sogot daging ni halak na umate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin.
horas madihita salhutna. Tabegema titingna masa di Huriatta ima Minggu sada Januari 2020 dohot topik hasok kalan dohot holong nirohan di bata di Ganuk Jolma. Warta umum nasorang na di hari Jumat 27 Desember 2022 di basa-basa tuhatta dosa ada dak danak boru di keluarga ni amata dapit manurung tubuh ni inata lenni boru lumban tobing sian sektor pituangin suka terus hipasdo dak danaki suang songoni dohot naturasna ruas namonding na di hari Selasa 27 Desember 2022 nunga jemolo marujungulu inata lesiu situmeang tiur barita boru simatupang manang opu junita boru umur 30 tahun sian jalan Cokraminoto nomor 20 lalu manang toko bata sian sektor Pekanbaru Tonga Tuhan di bata mengapuli sudi keluarga suara kononia tahun yang baru minggu sadarion tahun yang baru sada Januari 2020 di pukul 10 WIB bahasa Batak do di pukul 10 WIB bahasa Indonesia kebaktiata. Namando hata dung sidung di tingon pasato selamat tahun baru ima utusan ni Huria sektor Labu Baru Timur ima inang Nyonya Togatorop buru panjetan manang opu Ebenezer. Do utusan sian Paralado ima amang situa Dr. Andus AG Munte. Di pukul 10 WIB utusan sian Huria sian sektor Bukit Raya ima B Panjaitan opu Mita dohot sian Paralado situa Dr. Andus OH Sitompul. Pilihan tu kategorial di minggu salarion papungo pilihan dohita tujulu pilihan tu kategorial na poso bulung. Bunga altar na paradehon bunga altar bulan Januari 2020 sektor Pekanbaru Tonga. Panitia harang tahun sapam opak 42 tahun 2020 Provinsi Riau. Ala ni ulang tahun sapam 42 tahun Provinsi Riau tahun 2020 hari 27 Januari 2020 anggota Sapam Patupa gotong royong bakti sosial di Komplek Gereja HKBP Pekanbaru di hari Sabtu 7 Januari 2020 pukul siawib sahat tunasidung. Badan usaha na di hari Rabu 21 Desember 2022 nunga di Patupa biding pengelolaan kantin Eksaudi HKBP Pekanbaru beserta opat halak dohot nilai penawaran tertinggi ima amata Robert S. Pardede ruas HKBP Pekanbaru sektor Bambu Kuning. Suara Marturia Jamita tahun yang baru sada Januari 2020 Jamita tahun yang baru sada Januari 2020 ima tapi nasaha ni opu eporus HKP Panita Dr. Robinson Butar-Butar. Ulang tahun tusude ruas ni Huria nama ulang tahun di hari tutubu dohot ulang tahun pardongan Saripeon Parbagason sian ari sada Januari sahatu tanggal 7 Januari 2020 para ladu hot Huria HKP Pekanbaru pasahaton selamat ulang tahun hatane dibata poda tolu ayat 5 marhapo santu Jehovah maho sian nasaroham jala unang marpangusandian tu pikiranmu sendiri.
Dung sidung kebaktiata anon masih jalangan duita dulu rap dohot Paralado ni huriata. Tatangyak kemaruas ni huriata na marsahit na di rumah sakit dohot na di Jabu songona tersurat di titing nang dihita. Anggiat ma di daun itu hatta parsahiton na sida songonima titing na masa di huriata di bagasa minggon tuhata mamasumatu hita salutna mulate ma horas marita salutna. Uriana hinalongan di bagas sangguar itu atas Yesus Kristus masuk bahita musetu acara. Nah pasaton hata selamat tahun baru sian utusan ruas dok Paralado. Parjolo bahita marede ima nomor 66. Pina sama tahun tu nanya tu katoro inanami baru panjaitan opu Ebenezer Roma Haminang tu julu. Amanami, inanami, ruas ni huriata apalah di Tikyon. Di pamuha ini tahun 2020 tolu minggu pertama on. Jongjong doa pasahaton hamaletani rohaku rohata saluhutna. Jalamadok selamat tahun baru madihita saluhutna. Saya tuhatama nama dongani hita. Dimulai sian sadarion sahat tutiki nani lehon na dope tuhita saya diramoti jadi di parero debata mah hita gan umar sada songo pangaramotion na dihita
di tahun naksalpu tahun 2022. Sayang giat matok-tok kita di bagas kahipason. Dohot lasni roha. Di pada usia kita selalu naragam mi akahamolon. Dohot aka nasohinal mohoni rohatta. Dia manami doho inanami noho parsangapi hami ruas ni huria terlumo bimai di amanami inanami pangulan nagok tiki narong di huriat tahun. Dak tagamot tutu sadong akahahurangan nami ruas. Marado po kamu amang inang. Di sialani jumulo mahami mangido hasal puan jalaunang jujur daho pengotingot tamu hahurangan nami apala ditikyon tongdo hamalateo ni rohanami karuas natoktong marparhatopoton pakabuasyon ni sude pangula nadong suaksongoni nang pangula nagogtiki di nama kubasi saluhuna program kerja naung di buhuluhuria tadi tahun naksalpui ope amanginang tongunang marnalu jahamu manugunugu hami ruas muna asa tok-tok kami di bagasak kahipason bangihuton jalatu bangihon hatan itu hata napinasahat muna jalatong do pangidon nami ruas. Asatong motivasi hamu hami. Jala toktong dulu hamu hami sehali lumobya kahami. Aka ina na mabalu. Mungkin ang gua mana babalu ra. Dang apala songon. Borak ni parsoryon nami ina na mabaluon alepos roha. Natoktong do ramotan ni dibata hita salu na. Ditikyo mo siya manginang pangulan nagok tiki. Molubo inian. Toktong togu-togu hamu hami di bagasan perjamitaw muna. Asa unang gagal fokus kami. Asa unang gabi beralih hami tumangihon jamita muna. Di sialan ini mupangiduhok kami. Asa tong lemar bisuk kamu. Di nama buan barita nauli nalau si begion nami. Jadi amang inang tuk songonipe hata mewakili ruas ni huriata apala di tikion. Mau lihat ma di tuhata. Mau lihat ma di hita saluhuna atas nama keluarga tong do pasahatokku selamat to baru nami itu hita saluhuna butima mau lihat Bina sama muslimat dohata Pasatan selamat tahun baru utusan Paralado Amang Situa Dr. Andus Age Munte. Nahu parsanga piami amang pendeta resort dot inang. Nahu parsanga piami sudema amanami nanami pangulana gotiki dohot fungsionaris nadong diuriata. Nahu hawalong yami amanami inanami dot sude yanakonami naposobulung remaja dot sekolah minggu. Amang inang disonjong-jong dohami songon utusan parhalado pasato tuita saluna. Selamat tahun baru madihita. Huriani tuata Parjulo tama doita pasaton hamalaton nirwata tu debata pardenggan basai.
Nang mamasu-masu hita di tahun 2022, macai godang tajalo pasu-pasu ni debata, pribadi lepas pribadi, keluarga nang uria tahun, pasu-pasu partondion, suang-songoni pardagingon. Keo kita hai pason gugu nang bisu, lau madalani hari-hari ninguluta di tahun 2022. Maleate ma di debata, napatol hasok kita di tahun 2020 toluon, boita rap pungu, maka maleation dengan dibasa, nang mangaleon di hita hai pason las niroha di bona taonon, di tahun para siniroaon. Amang inang, maleate ma di sude tangyang muna tuhami parhalado, namanangnya kok kami di pakobasion nami, mangaleon semangat masukan dorongan. Di tahun 2022 macai godang kegiatan pulauan di tengah-tengah ni Uriata, alani tangyang muna, akan masukan semangat dorongan, boy hami margogo mangulaon aka kegiatan program di tengah-tengah ni Uriaon. Maleate mamang inang di kepatuan muna di protokol kesehatan, macai denggan lasroan ami parhalado, dipuji pamaretata dohita, songon gereja na tumua, gereja Naubalga di Riau, boy hita disiplin madalaton protokol kesehatan. Marsangat ma debata di sude pakobasan ni Uriata, do di sude aka partangyangata, baik pertangyangan sektor na tapatupa di tengah-tengah ni Uria, nang di ibadah-ibadah minggu. Amang inang usadari ami do, di haurangan nami, di agaleon nami, di pakobasion nami, di sektor nang di aka ibadah-ibadah permingguan. Acai gale do ami amang inang, godang haurangan, alani di tikina ulion, mangido maaf mami, di sude aka haurangan agaleon nami, masih salpuan maita amang inang, di aka haurangan dot agaleon nami sude parhalado di tonga-tonga ni Huriata. Posroa nami, diamu amanami nanami, rap hita di tahun 2020 toluon, tahun para siniroaon, godang aka program seksi, program di tonga-tonga ni Uriata, na boy doita toktong rap mangulaon, mulai sadarion satu ujung tahun 2020 tolu. Amang inang, di tahun 2020 toluon, adong mas sada na toktong ikon sada roata manangyakon mendukung na parjolo ima sistem sentralisasi keuangan HKBP ikon las dorata jala ikon tatangyakon ta dukung sepenuhnya disi jelas sian sude pelean na masuk tu Uria 55% mah di pasar Uria tu atopan tu kantor pusat. Ima dipakai atopan lau pasaton balanjo tu sude full timer nadong di AKBP dot program-program di resort distrik nang di atopan. Ikon ta dukung mayamang inang asalam denggan pakobasion ni AKBP songon Uria Nabalga di Indonesiaon. Pos roata gabe pasu-pasu sude rencana atopan di tahun 2020 songon visi ni AKBP gabe pasu-pasu tu Portibion. Tinggal ma 45% sian sude akapelean dipakai Uriai lau operasional do madalaton program-program di tonga-tonga ni Uria. Amang inang usaka piami do ikon masuk ma sian pelean taota ikon dapat ma minimal ganup ripe 300.000 ma tapasaat songon pelean tahun. Asaboi tapadalan program na adong di Uriata di tahun 2020 toluan. Jadi amang inang adong muse nang diputuson parhalado nunga diputuson di rapat Uria na naeng bangunota fasilitas dang sikop dope fasilitas di tonga-tonga Uria tahun. 70 tahun ma Uria tahun ale dang adong dope konsistori kantor dohot gedung pertemuan.
Jadi konsistori na dong sonario na manginang, na boy menampung molomar sermon nami 40 hala ima nunga marsopit-sopit. HP torop nami 50 tulu hala masude parhalado. Jadi terencana mai bangunani di pudi ni garejaon sia ali 15 stonga boy menampung ono pulu hala. Dungia manginang tapadenggan ma teras di siamun dok diambirangon pembangunan selasar. Jadi molo kebaktian songon tanggal 24-25 dang perlu behita manewa tenda. Boy menampung 300 hala molo ngadenggan selasar di siamun dohot diambirang ni garejaon. Sadanaima di renovasi ma kantori, boy madenggan di si markantor sude pangulana gotiki dohot parartaon bendahara dot bendahara resort. Jadi total na manginang 1,8 M, 1,8 miliar. Jadi nunga satolop parhalado sian hepeng nadung diuriai tasisiom ma 1,1 M. Jadi 700 juta naima manginang rap ma ita manupahi tarencanaon pembangunan ini mulai Januari sidung ma di September 2020 tolu. Jadi pos roa nami manginang ubai kami ma di inganan warta adong disi amplop partisipasi pembangunan. Jadi boy amanginang pasaton partisipasi pembangunan melalui situasi sektor, boy melalui amplop di tiki permingguan di pasatamu ma tu kantong pelean. Jala tong ubai kami disi pelean bulanan manang tahun sian ganup ripe. Jadi 2 amplop ma adong ganup minggu di inganan wartai sianima anon boy di pasatamu amanginang pelean tahun manang pelean bulanan dot partisipasi pembangunan. Jadi pos roa nami diamu amanami nanami rapita mangulaon aka program di tonga-tonga ni Uriata asa marsangap matuata jala tong sude hita di bagasan nai pason marlas niroha di sude kegiatan Uria manupai dot sude program-program. Jadi diamu amanami nanami macelas roa nami di parpunguata di bona taunon tuata mama masu hita mandongani hita mangurupi hita madalani tahun 2020 tuluan. Salinai selamat tahun baru horas madita salutna. Baredeta. Untuk
Dami di debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamua kama nami dohot ya nami. Di lain nami boto nami. Hatai debata. Nama nunggu li roha doho pikirata. Nama regogoi hok kita. Di minggu sadarion. Di tau baruon. Ima natar surat. Di pesalmen bidualu. Mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10. Mazmur pasal yang ke-8 ayat yang pertama sampai dengan ayat yang ke-10. Hujahok kami ma tutongat-tongata. Ada orang so hujahok kami nagabe jamita sian pucuk pimpinan di huriata opui eporus HKBP. Songoron ma hatani debata tapai hut-hut bema di bagasan rohat taganup. Ale Jehovah sigom gopami macai sangap do guarmu dilia pertibion di patibul hodo hamuliaummu rodi atas niaka langit. Garis siapa mangan niaka danak dohot akka poso-poso dijadi hokodo parangammu alani akka namangaloho asa paujopon musu dohot sitahi sudol-sudol molo hutailihon langit mi akka jadi-jadian ni jari-jarim bulan dohot bintang akka napi naulim tunga hamanian jolmai ubay pola ditaringoti roham ibana. Jala anak ni jolmai. Ubay pola di ebatiho. Humurang apala otik do ibana siad debata di baheko. Ai ditali-taliho komu sehamuliaon. Dohot hatongamon tu ibana. Di babak todo ibana gumom gom akka jadi-jadian di tanganmu. Sudedo tahe di patuduko tu ibana. Akka biru-biru dohot lobu sudena ro di binatang. Akka na di harangan. Pidong akka na ditoru ni langit dohot akka deke di laut. Ro di sude na mengicir di laut. Ale Jehovah sigom gopami macai sangap dogoarmu dilihat pertibion. Ale Jehovah sigom gopami macai sangap dogoarmu dilihat pertibion. Ido anggo sahatna hujahok kami ma jamita ni pucuk pimpinan ni huriata opui eporus HKBP pendeta Dr. Robinson butar-butar tapai hut-hut mamanginang di bagasan rohat tagadup jamita di tahun nai baruon tahun 2020 dohot topik hasok kalon dohot holong di rohai di bata di ganup jolma. Amwa kadongan ruas ni pamatang ni Kristus na hinaholongan. Aka ruas parhalado ng partohonan ni HKBP di ganup inganan. Parjolo si yutu pinasahat mahataon tuhamuna ganup. Selamat tahun baru ma dihamu saluhutna. Napaduahon macay uli jalarikod do jinauhon tughita ganup. Asasian nasaroha ate-ate pikiran nang pakilalata tapasahat mauliate tutuhatta.
di bagasan sadarion sada Januari 2020 tolu maka mulatehon tu debata si tolu sadai paddonganyonna pangaramotionna ulaonna marmudu-mudu hok kita pangapulionna tu kita uju marsak dohot palumehon pasu-pasuna na marragami naung sahat tu ngolut tabe nang tuhuriana KBP manipat di tahun 2022 na salpue dinamai manaili kita tupudi tu bagasan tahun 2022 ganup tu kita ubotosa songod dia dok ni siadopatta mangolu jala mangula songon akka anak dohok boruna nahina holongan nai las diroha nang arsak peta bolus do diganup gulmi ningoluta di sido ibana mandongani hita patau hita gabe siti dangina marhite ngolu nang ulauta na terpasu-pasu jala na gabe pasu-pasu tu na humaliang tamar sada-sada di jamu di ulaon di parsaoran di patau do kita maka monakon akka tantangan na marragami di patau do kita madungdung akka na ikon sidungdungota nang pe adong so apala sikop jadang adong na dumenggan sian na tinahina di tonga-tonga ni huria nang diduru ni huria dia ka ulaut na marragami di ragam ni ngolu-ngolu di patau do kita patupa ulaon orientasi pakobasion di HKP di tahun 2022 5 tahun kesehatian asa sada kita di Jabu di Huria di Parsaoran nau met sahat tunau balga nang dia ka ulau tabe ai tuna mian di bagasan hasadaud do palu mehono ni debata pasu-pasuna jalanunga ta idai takas di perdalan ni huriata namian di bagasan hasadaon tarpasu-pasu hut gabe pasu-pasu tapasahat mau liateta tutu hatta perdenggan basai macerikot do ate-ate roha pikiran nang pakilanan nama dok mau liate adong jalamian tong-tong dihita di bagasan tahun di tahun 2020 toluon tarlumobi ala molo marasing siani tung maoldo tarbahe kita mangadopi na ikon siadawatta songon akka anak ni jolma ale dohok dotong songon akka na borsea songon akka sisianna tarlumobi songon ruas dohok parhalado ni HKP roha na digohi hamula teonido patau hita mangadopi na maol sidutu na ikon adopatta di bagasan taonon songon akka anak ni jolmai hita ta adopi do mamukka tahun 2020 toluon disadok pertibion resesi ekonomi tarlumobi di tahun 2020 toluon songon naung di patu jolo ekonom pertibi na terbarita Iman Noriel Rubini sahalak profesor ekonomi ni Universitas New York di tanggal 17 Oktober 2022 di majalah Time. Nama dok nata adopi dosada krisis ekonomi nama cedok dok na digoari ibana krisis stagflasi. Ima krisis ekonomi na sodung dope tak adopi na sailaon. Pandemi COVID-19 sia di tahun 2020 sahat rodi 2022 naso harumat sohot dope sahat tunuaing nang penaong mahatan divaksinasi patoluhon manang paubaton tuak kana tua-tua porang Rusia maralupon Ukraina nama pakorhon tu krisis pangan pertumbuhan ekonomi nalabat gale ia sogumale ido deba sibociri ni resesi ekonomi nunga mangarade akka pamareta di Portibion nian dang maribar pamareta di Indonesia di tahun nasalpu laho mangado bisa
alai dang apala taboto, manang naung tuk hatawon ni bangsota, mangadopi hamaolon, ekonomi globalon. Benget makita manangyakon pamareta, asa diperbisuhi. Benget makita manangyakon hasanaon ni rakyat Indonesia, di nama ngadobisa. Di sejarah ni hacol maun, uju masa resesi ekonomi, macai bahat dua ka anak ni jol mai manau sidutu, terlumobi akan asomar diha-diha, di masa akan resesi ekonomi, masa dotong akan marsalisi, pola sahat tuhagut turun, nama buat jea di tonga-tonga ni para sauran hacol maun, tatangi yakum ma gomos, unang masai di tonga-tonga ni bangsona. Tabana songon huria HKBP padalan naung ditotopon di Sinode Godang HKBP di tanggal 24 saat Rodi 27 Oktober 2022 ima patupahon sentralisasi perhepengon mamuka sada Januari 2020 toluon laho patogu pakobosiota di sado HKBP nang tuduru ni HKBP jala manarihon ngolu-ngolu ni sude partohonata nagok tikki dohot pegawai na tinurgason ni debata marhite eporus HKBP dohot pasauton program resort dohot distrik nang hatopan sian na 12 rumang ni pelean di Ganup Huria di Ganup Minggu ima pelea sada A per mingguon, pelea sada B per mingguon, pelea 2 per mingguon, pelean pertangyangan, pelean sermon kategorial, pelea pertupolon, pamasu-masuon, perbagason, pelean ulau nabadia, pelean ibadah khusus manang kasual, pelean hamulateon, pelean persapuluhon, pelean bulanan dohot tahunan, dohot pelea sekolah minggu. Di pasahat ma lumabatna di hari Rabu, Ganup Minggu tu pusat, tu sentral, godang ni 55% di sude peliani. Lahu manggaral program resort, distrik, doh hatopan, nang perbalajuan ni sadok pangula nagok tiki di HKBP, doh pangula na tinurgason di Eporus di HKBP. Sian 45% nari, pakeon ni huria ima, patu pahon narikot tu ulau kut di huria, dang sari horon ni Ganup Huria be anggara resort, distrik, hatoban, nang balajo di pangula, na mangula di si, nang di resoti. Parhepengon sentral nama narihoni, totu sianani nama satu hajol mau di sadok portibion, ima resesi ekonomi naung kinuaran di gijangi, boy do tubuh di rohata suku-sukun, taringot tu hatutuk ni sentralisasi parhebong ini, manggarar sigararonna tu program resort, distrik, hatopan, dohot perbalajuan, hatopani. Di nama nganopi na dua, naung di goharan ima resesi ekonomi dohot padalaton, sentralisasi parhebengon, ditikki na songonido hamu, akadongan, taba ni Ganup na ikon siadoban ni huriah kita, di ngoluta marsada-sada, na totu marragam rumangna, jala marragam hatawota mangadaw bisa, di goi hamulateon marohata, ala akka anak dohok boro ni tuhata dohita, na sopasobuon na mangadaw bisa, na somarsigatung, holan tuhatawon, hajol maut tasabingi, akka naborosiai, ima hatawon na digohi keterbatasan, alai dohot jalahot do kita marsigatung, tong tu hatawon ni debatata, pergogo naso hatu dosani, para siroha, dohot perdenggan basa, haposa do Tuhani, patau kita marsasahalak mangadapi na ikut siadobatai, jala patau HKBP nama muka Januari 2020 tolon, patu basada ulau nadenggan di Jolona, naung ditopon Sinode Godangta,
di Oktober 2022 ima patupa sentralisasi parhepengon paringkatcon pahicaton doho pahirason itu hatai naung maniroi hita di sinode godang manotop ponido hita patu pahoni bahen sangap di goarna baik kamajuan di HKP jala bahen pasu-pasu di ganup huria nang ruwasta gabe pasu-pasu tebertibion marhite narade mangulahon hatana jala api siutu do hatana na tersurat di pesalmen walu ayat sada sangat rodi ayat 10 turpuk sadarion patogu kita di pos niroha nata hari koton dinamadalani tahun 2020 toluon dingolut tamar sada-sada nang dinapatupa orientasi pakobasion nato aku hari tahun on 5 tahun profesionalisme dalam penata layanan 2020 tolu na mangurupi hita patupa pakobasiota sadenggan-dengganna marhite sentralisasi parhebengon jala na patau hita mamakke sadenggan-dengganna nasa na pinalumeho de batatu hita dia mai ima namadok tu hita manosoi hita makaborsiai jala mameo panadaun na bagas jala bidang taringot tu hade bataon ni debatata debata sitolu sadai ima debata na marhasok kalon na makaholongi ganup jolma nasok kalau debata nasangap namar mulia di atas niak ke langit digijang ninasa na adong di hasyanganon dilihat pertibion boy tajahan aking di ayat 2 ayat 3 dohat ayat 10 aledang hasok kalan naholan Tuhan muliaun nasa diri ia hasok kalan di debata alai hasok kalan na makaholongi hajol maut doi dang hasok kalan na badao dirina sian hajol maon alai hasok kalan na paconok dirina tu hajol maut do dang hasok kalan nama komol homol huaso na adong di diri na sabing iya hasok kalan di debatai alai hasok kalan nama cagihon hamuliaon nang huaso na adong di dirina tu hajol maoni tu anak ni jol maido pasauton sakap na nabadia di hajol maon jala marhite hajol maon asadohot hatana cepek dohonon ma hasok kalon ni dibatai tunarikot tu hajol maun na hinaholongan na idoi dang hasok kalon na naing madodoni hajol maun na nidodonan ni hamaolod di ngolu-ngolu alai hasok kalon na mabahit jolmai na boy di ida dongan na jolma somararga somarguna so tau gabe hajol maun na sangap hajol maun na arga di jolona hajol maun na gabe ula-ulana patupa akasakap na nabalga ido na di paadar di turbugon molotajahan aking di ayat 4 sahat rodi ayat napasiyahoni taidamani namangihuton asa di ujung na say tubu jala sailam togu mahaporsyauta di ibana na patau hita madalani tahun 2020 toluon songon anak ni jolmai doho songon ruas ni pamatang ni Kristus na para jolo ima di jolo ni debata atik pesian tano do mulatta jala mulak do itu tano labatanna atik pena tinopai do hitaon alai di debata nasok kali tung holong siutu do rohana midahita tungso mamolus dotiki moloso di patupa ibana dua namang ihuton tuhita jolma tuhita akan naong tinobusna macai argai marhiti anakna Tuhan Yesus Kristus na barjolo sada ditaringoti rohani debatado hita au ho hamu ibana nasida nang uju sot taboto uju sota hilala uju hita sadiri pejojot dang ta pikir-pikiri diri ta sadiri debatana sok kali manaringoti di rohana taringot tu hita laho patupa
natahari kotor dingoluon, lahu mangodio kita, lahu mamasu-masu kita, sian hataonna naso hasu hatanido, ima debatata namar hasok kalani, na di atas niaka langit, doho na dilihat perrotibion, asa unang menek roham, mida dirim, asa unang menek roham, mida dirim, mida hajol maummi, argado hita, argado ho di ida debata, da imanian papos rohata, menghadapi resesi ekonomion, doho pasaut sentralisasi parhekpengon HKBP. Gari kita jol masa diri nama mikir, bahat na boy tabatupa, lama debatai sadiri, mamikir-mikiri kita, anak doho beruna, nama cai arga ditobus, ditaringoti debatado dirim, dirita, diriku nang diri niak kadongata di bakasan tahun 2020 tolu, nago hamauloni, posma rohata disi. 2. Diebati debatado kita, di ayat 5b, satu nama nongos anak na nasasadai, tutongatongata, gabe daging, jalamanongos tod di porbadia tu kita, marhite tod dinamian di bagasak kita, di patupa ibana, jalamarhite na bosona nama dulo kita uju marsahit, nama nopot jala nama makuling kita uju madalani ngoluon, marhite hatana, nama nopot kita di bagas tabe, diebati debatado kita, marhite natorasta, nama makuling kita di bagasan halap bohon, dohot holong niroha, diebati ibanado kita, marhite ruas, punguan ng parhalado ni Huria, naro manobot, doho manangyakok kita di jamu, diinganan ulauta, nang diinganata marubat, nang dina dipakuling hita marhite, media, telepon, marhite, WhatsApp, diebati debatado hita tong-tong, dang dibasobu debata na tumubuli hita, ibana di habang sana, hita di bortibion, alay di ebati do hita, dakolak kita na ro jauh-jauh tibana, alay ibana sa diri tongdo, ro mang ebati hita, asa di labung mi, di bagasad dirim do ibana, radema ho, patawon na mangadobi, resesi ekonomi pataw hita HKBP, pasauton, sentralisasi parhepengoni. Paduahon, ditali-talihon debatado tu hita hamuliaon, dihata heber didok, kabot, dohot hatongamon, dihata heber didok, kadar, atik petumoro, sautik do hita siat debata, di ayat onom diturbukon, macai bagas nidokna, dihasiholi debata, asamian hita, hamuliaon dohot hatogaman naib, asadang jadi anong siat tongat-tongata, na patutoru dongata jolmai, ay jolma na marhamuliaon, dohot marhatongamon siat debatado, iya ibana, alani unang taoloy ditaluhon resesi ekonomi hita, sampai pola olo kita patupa ulaon na manegay hamuliaon, dohot hatongamata, nang hamuliaon, dohot hatongamon nidongata. Unang olo kita mangaloas, manang ise madoktu kita, naso tolap kita, dohot naso tolap nidongata mangadopi tantangani, jala napatutoru dirita, namarhamuliaoni. Unang taloas, hamaolon nasongoni, dia pe dok-dok na, patutoru hamuliota. Unang gabe tagadis dirita, unang tagadis dongata jolma, balik sama hata napatoguhon, nababakiton toguni hatama, natadok tu dirita, nang tudongata, si hatahonon, sibuan, optimis memahita, patoluhon, di babakit di mata kita gumonggom akka jadi-jadian di tanganna, biru-biru, lobu, binatang, pidong, deke, sudah na mangicir di laut, sudah dipatuduk tu kita,
Walau tajahan di ayat itu sangat rodia siap. Dung ledeng di parsiajari akabat debisuk. Hata di babakit gumonggom. Di hata heberidok. Timesi lehu. Macai leleng. Nungadabot be pangatusian nau bagas. Jala sumitong taringotusi. Ima panggom-gomion naso patupa naso denggan. Tuak kajadi-jadian di tanganna. Alai panggom-gomion nama jaga hotca. Do asa boy manahan. Boy gabi pangoluhon. Dang hola jol maisa diri. Alai dohot do pangoluhon akka jadi-jadian di tanganna. Asa boy marsudut-sudut. Marhangoluan hajol maoni. Laos ido sitio botta. Dina mangadopi resesi ekonomi i. Nunga di pasaha debata tu kita akka singgong umata. Asa sude marhite panggong umyotai dapotan hangoluan. Dakola jol mai alai dohot do nang pertibi nasasada na tainganion. Dohot akkana adong di bagasna. Macarikot doon piobota. Tarlumobi ala nunga di jolota marabolon. Molot sotuk kita jolma pasohoton mohop ni pertibion ditolu tahun naroon ikog gabe sigom-gom na di halomohod de batama kita ima na soholan mamikiri dirita jolma sadiri sabing alai mamikiri dohot patuba na denggan tuakka na tinopana na asingi gabe panggom-gomi na majagahon akka na tinopanai sian akka panegayon nama pakorhon tumara dohot hasusan tu hajol maun. Marhite parandaota hapor siaota pos nirohata di debata namar hasok kalon nama kaholongi hita jolma ima napatupa opat nama ngihut on tu hita gabe tarbahik kita domad dalani tahun 2020 tolu nagok hamaolod di ngolui jala tarpatu bahita do sentralisasi parhepengon di HKP pasauton lomo ni rohana do jala sian huriana hina holongan nai ima manaringoti hita mangebati hita manali nalihon hamuliaon doot hatongamot tu hita doh pabakit tita gumonggom akka jari-jarianna. Tapapos marohata madalani taon nagok hamaolon. Uhut taon nagok haulion. Di tonga-tonga ni HKP. Di bagasan jala marhite sentralisasi parhepengoni. Laho lampatogu HKP. Patupa ulaon na. Songon huria ni Kristus di partikian mamuka. Tahun 2020 tolu sahat tutiki na mangihut. Amin. Selamat tahun baru mari kita sude. Tabe mardonga tangiang. Huria Kristen Batak Protestan. Eporus HKP. Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Amin. Martangiang mahita. Mauliate marihoale Tuhan. Dilehokodo hatong amammu dohot hamuliaummu di hami. Dihaholongi hodo hami ale Tuhan. Dang dipasobbu ho hami. Mangadopi akkana maol di tonga-tonga ni ngulunamion. Ido di suara ho katam nuaing tuhami. Di bona ni taonon. Pos marohanami di siale Tuhan. Paboa donganiom mudohami. Pargogoyom mudohami. Hami akan makkaporosiai ho. Namar sigatung tuadopammu nabadiai. Boy mabiar kami ale Tuhan. Di tahun 2020 toluon. Marhiti akka barita na hubegi kami. Marhiti akka parhabistaran ni perrotibion.
namadok di tahun non masa resesi ekonomi global alai ikok katidak konon nami do ale Tuhan. Hodona puna protibion, hodona puna hami jala saguru tolomoni roham do ikona saut. Jala porsia do hami ale Tuhan. Anggo sakapmu, sakap hasonangat do, dada sakap hamagoan. Idolas ni rohanami martuhat toko jalamar debata hoko di tonga-tonga ninggunu namion. Papos marohanami, papos marohani akan tua-tua nami di son. Papos marohani sudah ruas ni huriam. Madalani taunon. Paboa hasonangani dole honommu. Di tonga-tonga ninggunu namion. Upasahat kami matuho ale Tuhan. Program ni huriam. HKBP Pekanbaruon. Resort Pekanbaruon. Di tahun 2020 toluon. Disakapi huriam doale Tuhan. Di bona ni taonon, pajong-jongon ni huriamma, sada inganan makatai taringot ulau pakobasio di tonga-tonga ni huriam. Konsistori di tonga-tonga ni huriamot Tuhan. Pembangunan selasar, dohot renovasi kantor, inganan niya kanaposomi, laho marsaon rap dohoto, makataya kaulaon rap doho ruas di huriam. Balgado Tuhan, molo hubikiri kami. Alai geleng doi dia do pamu dabadiai. Ale Tuhan, parjolo do pasahaton nami idi bona di taonon. Tuado pamu nabadiai. Holak kono hupangasahok kami. Dada gogo nami. Dada pikiran nami ale Tuhan. Homa hupangasahok kami. Nunga di pasahato ale Tuhan di tahun nasal pui. Tutonga-tonga ni huriam. Akana uli akana denggan. Jala marhite pasu-pasum di tonga-tonga ni huriam. Naing pakyo nami malaho pembangunan konsistori kantor do selasar ni Bagas Joromon. Uli doho, basa doho, tutonga-tonga di ngodu nami, jala di ukampono rohani akan tua-tua nami sudah ruas di huriam. Manggurupi ulau pakobasio di tonga-tonga di huriamon. Di pasu-pasu hodo ulau nasida, di pasu-pasu hodo ngolu nasida Tuhan. Mau lihat ma diho, mau lihat ma di sude denggan di basam. Di tahunon, ukap marohan nami, ukap maroha doho pikiran nami, ukap maroha doho pikiran di sude ruas di huriam. Laho manuk pagi huriam ale Tuhan. Dia ka ulaon di tonga-tonga di huriam. Dia ka pembangunan
di tonga-tonga ni huriamon. Pos dorohanami ale Tuhan. Namora doho. Pos dorohanami. Usehom mapasupasum. Di tonga-tonga ni ngolu nami. Di tonga-tonga ni ngolu ni suder ruas ni huriam. Pasu-pasu maulaun nasida le Tuhan. Didi ampe nasida mula-ulaun. Pasu-pasu ma di tahun 2020 toluon. Disadari on. Diboda di tahun on. Tangihon ma ale Tuhan pangidoan nami. Tangihon ma pangidoan ni suder ruas ni huriam. Molo wasi roham, molo siat pangidoan nami, molo siat elek-elek nami, molo siat sobma nami, di bagas coromon, diakka nahurang sehat, diakka namar sahid, ale Tuhan, apehom matangammu na badiai, mabuat sahid siapa matangna, asahisar pamatangna, diakka nama rukil, namar sitaonon, ale Tuhan, buat masitaonon siar roha dohot pikiranna, buat ma arsak ni roha, dia kana masihol mangabing-abing pahopu. Ale Tuhan, pasu-pasu masudebo paranna. Asa gabe di anak, gabe di boru. Dia kana masihol marhela, marparumain. Patudu masih rokap ni todi ni akayana komi Tuhan di tahun 2020 toluon. Dia kaina namin asomar parbuye do bebortianna. Papos marohana jala pasu-pasu male Tuhan akaina nami. Asa mar parbuye bortianna. Asa gabe na sida di anak. Gabe nang diboru. Pos marohanami diho. Disadari yom mahu pasahatami itu adopamu nabadiai. Apehon matangammu. Maniopami. Mamasu-masuhami. Asa sonang rohanami mulak. Sian bagas joromon. Pasu-pasu ma'ale Tuhan. Mardana dohot denggan sakap ni huriam, sentralisasi keuangan ni huriam HKBP, pos dorohanami, pargogiom muhami, kana posom laho mangulahoni, pos dorohanami mardala ni dohot denggan. Gawi marsangap jalamar mulia guarmi Tuhan. Pargugoy makana bosom dison na makubasi huriamon. Dohot nadong diresotot Tuhan. Asa margugo akana bosomon. Makubasi ho marsangap maguarmu na badiyay. Tiop manasida jama pasu-pasu Tuhan. Maulihati madiho Tuhan. Upakilalaho kami do tangamu majama madiop kami nuaing. Upakilalaho kami do tangami mamasu-masu kami nuaing labok kiat do tangami Tuhan maniop kami. Labok kiat do tangami maniop kami. Maulihati diho Tuhan. Maulihati madiho Tuhan. Sonang marohanami. Mula siap bagas corom. Las marohanami maddalani taunon dau mamara doho songgo-songgo dihami di taunon
Amin. Taparari maedeta, laos tabasahat ma piliata, nau muli tu ado pada debata. Jehovah nasun timbule,
marhite anaknya Tuhan Yesus. Rima hamu jongjong saluhutna. Marhite anakna dilehonai mudana durus do dihausi langi rara bedosana dias dibadi Ujima debata alemanesia lasroham sommama debata napoton Jehovah nasun boleh kamanami nanami sahuriaon nunga tatangion hatani tuhatta ima barita nauli na waposro hatta mamuji gowarna nabadiai dogot mamorhati madalani tahun 2020 toluon gabe tahun para sinorohaum maon naung pinasahat ni tuhatta tuhuriana Mauliate madiho Tuhan dilehonoho bohal nami ima hatam nabadiai paposon rohanami memujiho dohot madalani tahun 2020 tolu pahot matami dingolu nami asa margogo hami jalapos rohanami ganu pari ganu minggu ganu bulan sahat ujung ni tahun tunghodo dengan nami jalasai pargogo imahami mangasahon asinirohan asiat Tuhani hudok matuhamu donganon ni Tuhani do huriana madalani ganu pardalanan ningolu na pinasahan na Tuhamu dang tagamon hamu humorrit ala debatano dongamuna jala debata manari hok kamu songon pada ni debata tu bangsona ido nang pada ni debata tu huriana sahat tu tikion jala Jakoba mardalan di jolo nasida ia arian marhite-hite obun namar si jongjong manogion nasida di dalani ia borginai marhite-hite api namar si jongjong manulu nasida asa terbahin nasida mardalan arian do borgin alani i pos marohamuna di jolona radesi tu hahi pason hahi saron hamalumon nang hademahon takup mai jala sajakom mai di bagasan ngulum radesi tu haluaon nana takupon buaton
Radenang diho hatuan si halasonon mutong tong bernido di tahun Tuhanmu pasayon dosa sasude tung unang pahujan ibadah saja kon panghukum nahi. Darani hamu madalan naum pinatudun ni Tuhani Tuhamu. Tiop hamu ma patik ni debata. Unang manibil hamu tu siamun manang tuha birang. Didok do tu bangsona. Jala bodana tu kita saha tu tikion. Asal pirtod dim. Jala marsigoho situ tu mangaradoti. Doho patu paon hobar tu sude patik. Akka na tinonahon ni si Musa na posok itu ho. Unang manibil ho siani tu siamun manang tuha birang. Asa marmulia ho manang dopak dia ho mangalakka. Pasu-pasuon ni tuhata dohamu ganup tiki. Madalani taon nai baruon. Pasu hamio Tuhan sayu sehonda memi saya pehon tangan di Tuhan lehon tua gogomi Di Portibion bain maaf Tuhan habaran nilas ni roha tuna marsahi tuna dangoli gabe pangabuli pasu-pasu hami oh Tuhan sayu sehonda memi saya pehon tangan di Tuhan lehon tua gogomi. Borhat mahamu ninna tuhatta Jesus tua kasisianna lawarwaton nasida tu tonga-tonga ni portibion laos ido nang hatani tuhatta paborhatok kita tu parngoluotta siganu pari di tahun na baruon atong borhat mahamu pos marohamuna debatado dongamuna arian doho borgen amen tatangyak ko mapeleat tatuado panibata tapauduk be marohat tamartangyang mahita ale debata amanami na di Banua Gijang hodo harwan ni saluhut sileo-leo na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus upasahat tay masyan na nihomitu kami pelean nami tuho say jalo may kay buwam na hutus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asahu para siya kami peleanon pati bun harajom mo di tonga-tonga ni guriyam doho di Portibion buhay maroka nami marhiti-hiti todim asalam hutadahami kodang ni sileo-leo mitu kami asalam gir-gir hay madok mauliati tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin.
Ale Tuhan debatana somar mula na somar pacahotan. Debatana manotong rodi saleleng-lelengna. Naso olo sudah do akka taummu. Jaladang marparbolatan akka ari-arim. Alai jepek jalan agabur salpu do tahun nami dohot ari-ari nami. Nunga salpu muse sada tahun sian ari-ari nami. Alai dang salpu iyang go asini roham. Dibaheni hupuji hami homar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alani godang ni asini roham na pasat hami tubona ni taunon. Macai godang do dingkan di basam hujalo hami manipat taun na salpui. Jalo hingot hami do isadari yon. Ope mauliate marohan hami tuho. Ala di pangolu jala di ramoti ho hami. Di leho kosi panganon doho parulosod di hami. Jala di pasu-pasu ho nani ulan di tangan nami. Akup ni i. Di leho kodo hasonangan tuluat nami. Jala di palua hodo hami siap parmaran. Jala di ramoti hodo hami di hago koton. Tong-tong do ko barita nauli imanodangi hami. Asasanga hami paubangon rohanami. Akup ni di leho kodo apul-apul tuna marsak. Tuna matean. Asa unang madele nasidap. Molohingot kami sudah papagenam nami di tahun naung salpui. Nama ila do hami. Nuaing mararopok ko. Ala jojot magopo hari-hari nami dohot asini roham hubaik kami. Ope bicat di salpu hoko nuaing tahun naung salpu isya kami. Salpuon masude papangenan nami na hurangi. Cala sesa sude dosa nami. Sai hukupi ma papangenan nami na hurangi. Marhide-hide asini roham. Tibati hodo kami manipat na sa taon ni. Cala di ida hodo lan na somar parbuena denggan. Di tonga-tonga nami. Say unang jolo taba. Say pasopu mahami mangolu. Anggiat mar parbuena denggak kami tu jolo anon. Upar hatobot kami do sude asini roham. Cala di bagasan haserebot dohot uduk ni roha dohami nuaing mangido tuho. Sangat tuho mahami osude. Sai togu-togu cala ramoti mahami osude. Sai togu-togu cala ramoti mahami di bonani taunon. Songoni ganupari. Asa bucion nami ho di tahun naroon. Patuduhon maganupari tuhami dalas sidalan nami dohot ulau si ulauan nami. Sai pasu-pasu mahami jupa marpungu di bagasmon. Di parasikolaan, songoni dohot di bagas nami be. Saitu pagi sude para jamita, pangajari, dohot na paturehon na marsakit. Songoni dohot na pinasahat tunasida. Say ramoti manamang kumkomi hami. Tatak masaluhut na tarsosak, na bogos, na dangol, na somarama, na nilean ni halak. Unang luas na sida honarupa. Ale patuduhom matu na sida asini roham na somar patcohotani. Asara marlas ni rohami sogot dia sonangan di lambungmu. Di inganan nahot. Ala ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magowarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malau menaroham di monotongon songon di Banua Gijang. Lehon matuhami serano angoluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa idongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palu amahami sian pangago.
Mulak mahamu di bagasan dami dohol lasli roha jalau hamu mapasu pausia namat tadi bata. Di pasu-pasu jalan di ramoji Tuhan debata mahamu. Di sodako Tuhan debata mungkin Tuhamu jala asima rohana. Midahamu. Di dopako Tuhan debata mungkin Tuhamu jala di pasorhon ma. Damena tuto di munabe. Amin. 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 Amanginang, selamat tahun baru pada kita upagi duhami masuk di berhalado. Tu somba kita manginang, tu jolo mangado perruas di uria. Romahamu amanginang, marsi jalangan kita. Laos ta edde homma, edde hasomalat tai, edda kebangsaan tai. O tano batak, ta edde homma isabil marsi jalangan kita tu somba kita. Nang salputan na buruki ho mahu puji Tuhaki ai diramoti ho totang to dikudoh dagiko ai diramoti ho totang Todi kudoh dagiko Oh Yesus ay asiro Paia dengan dibasa Muse